No terekest! See on siis minu teine video. Ja selles videos ma räägin teile Austraaliasse tulemisest, kuidas kogu see planeerimine ja siia tulek välja nägi. Sellest hetkest, kui me maandusime Austraalias, mis siis sai, mis me tegime, kuidas me omale töö leidsime ja kuidas meil siin see elu välja näeb. Austraaliasse tulla pärast gümnaasiumi. Aga mul ei olnud kunagi ühtegi sõpra või sõbrannad, kes oleks tahtnud minuga kaasa tulla. Ainuke, kes veidikenegi huvi üles näitas, oli minu õde Kaire. Aga kuna ta on minust aasta noorem, siis ma pidin teda järgi ootama, et ta gümnaasium ära lõpetaks. Ja ma pidin ta ära ootama, et ta ülikooli ära lõpetaks. Ja see oligi lihtsalt üks suur ootamine. Ma lõpuks mõtlesin, et juhu see Austraalia siis ei olegi minu jaoks. Selle hetkeni siis, kui ma kohtusin Tauriga, Tauril oli täpselt samasugune plaan ja tema ootas ka oma sõbra järelt. Kui ta mulle rääkis, et ta tahaks minna Austraaliasse, siis ma alguses mõtlesin küll, et mina küll ei taha, sellepärast, et mul on töö, ma käisin sel hetkel veel ülikoolis. Ja mida rohkem ta kogu sellest plaanist rääkis, siis mõtlesin, et aga samas, mis mul kaotada on, et teeme ära. Esimesed sammud siis, mis me Austraaliasse tulekuks tegime, me taotlesime viisa ära. Sellega läks väga kiiresti. Põhimõtteliselt oli nii, et ma taotlesin viisa ära. Mulle tuli e-maili peale kiri, et viisa taotlus on sisse antud. Vajutasin refresh ja tuli juba uus e-mail, et viisa on kätte saadud. Järgmiseks sammuks oli siis lennupiletite otsimine ja ostmine. Mina alati olen kasutanud sellist varianti, et ma vaatan sellistest üleüldistest lehtedest, mis marsruutidel erinevad lennukid sõidavad ja siis hakkan neid eraldi välja otsima. Ja ma olen tänu sellele leidnud alati väga odavaid lennupileteid. Näiteks Austraaliasse me tulime 400 euro eest ja kui me suvel käisime Eestis, siis oli 370 või midagi sellist. Ja meid ei häiri see, et on pikad stopoverid. Me oleme käinud näiteks ka Singapuris niimoodi, et kuna stopover on olnud üle 12 tunni, siis me oleme Singapuris linna peal käinud ja selle võib põhimõtteliselt tudulistist tikkida, sest me oleme lennujaamast välja läinud. Kui me lennupiletid ka juba ära ossime, siis jõudis kohale, et me lähme päriselt Austraaliasse. Enne Austraaliasse tulekut me tegime ära ka pangakonto, et selle sai onlainis ära teha. Ja kui koha peale tulime, siis lihtsalt pidime pangakontorisse pangakaardile järele minema. Kui lennuki pealt maha tulime, siis ostsime omale SIM-kaardid, sest meile tundus kõige lihtsam variant, et me ostame omale SIM-kaardid, paneme sinna täpselt nii palju raha peale, kui meil ära kulub. Kohe esimesel õhtul taotlesime ka endale tax file numbri, mille alusel sa saad siis Austraalias tööd teha. Kui me olime nädal aega juba Austraalias olnud ja erinevatele töökuulutustele meile saatnud ja ühelegi neist ei olnud vastust tulnud, siis mõtlesime, et paneme ise endast kuulutuse üles sellisele lehele nagu Gumtree, sarnane leht nagu Eestis on soov. Panime enda kohta kuulutus üles, et kes me oleme, mis me tahame ja see kuulutus oli ühe päeva üleval ja juba järgmisel päeval siis helistas praeguse bossi naine. Neil on meile tööd pakkuda, kas me tahame tulla ja me leppisime kokku paari päeva pärast. Tuleme siia.
Ja sellest ajast saadik siis me oleme siin farmis töötanud. Meie töökoht siis asus Perdist umbes 170 kilometri kaugusel põhjas. Me tulime siia oma esimese autoga. Meie esimeseks autoks oli BMW, mille me ostsime ühelt Tauri tuttavalt. See farm siis tegeleb viljakasvatuse ja veisekasvatusega. Kui me siia farmi tulime, siis meil ei olnud mitte mingisugust kogemust. Välja arvatud siis see, kui ma õppisin loomaarsti abiliseks, siis ma pidin farmis praktikal käima. Alguses, kui me siia tulime, siis me natukene pabistasime, et me ei oska ju väga traktoritega sõita ega muude masinatega sõita. Ja ingliskeeles ei tea ka väga põllutööga seotud termineid, aga kõik on siia maani olnud üllatavalt lihtne. Meie boss on väga tore, ta on meile algusest peale kõik asjad selgeks õpetanud. Isegi kui me oleme veits tumbad ja nagu kohe asjadest aru ei saa, siis ta on väga järjepidev ja ta alati aitab. Meie põhilisteks tööülesanneteks siin farmis on siis fencing, ehk siis me parandame ja paneme püsti uusi aedasid. Cattlingu all siis on kõik, mis on seotud veistega. Nende ajamine, nende sorteerimine, nende söötmine ja siis kõige suurem grupp, mis töid me teeme, on siis põhimõtteliselt maintenance work. Kõik võimalikud remonttööd, lihtsalt mingid hooldustööd, mis iganes töid on vaja farmis teha sellised lihttööd, et neid me kõiki teeme siin. Ma alati naersin nende inimeste üle, kes on näiteks välismaal elanud mingi aja ja tulevad Eestisse tagasi ja siis kui nad millestki räägivad, siis nad kasutavad alati ingliskeelseid termineid ja väidavad, et ma ei mäleta, mis see eesti keeles on. Aga nüüd ise välismaal elades, ma saan sellest väga hästi aru, sellepärast, et meil on ka siin näiteks sellised terminid, mida ma ei oska eesti keelde tõlkida. Näiteks meie põhitöökoht siis, kus me enamus asju teeme, on shed. Otsetõlkes, see on nagu kuur. Et põhimõtteliselt seal on kõik tööriistad, seal noh tehaksegi kõik mingi keevitustööd ja remonttööd, et see lihtsalt on selline koht, ma ei oska öelda, mis see eesti keeles on. Ja samamoodi on näiteks põhiliseks masinaks, siis millega me siin kõike rohkem sõidame, on loader. Ma ei saa öelda selle kohta traktor, ma ei saa selle kohta öelda kopp. Ma ei oska selle kohta lihtsalt ühtegi eestikeelset terminit välja mõelda. Et sellepärast ma kasutan ka pigem ingliskeelseid termineid. Esimest korda me olime siin siis aprill kuni juuli, siis me läksime Eestisse koju. Me olime eelmises videos nähtud road tripil kuni septembrini ja siis oktoobri lõpus tulime siia Austraaliasse tagasi. Meil oli alguses plaan, et me tuleme siia samasse farmi tagasi. Otsime kuskil mujal mingi uue töökoha, aga see ei läinud päris plaanipäraselt. Et siia tulime küll tagasi ja tegime tööd paar kuud, aga töö otsimisega ei läinud väga hästi. Boss ütles, et tal tööd jätkub ja et me võime veel siin olla. Ja nüüd me olemegi siis siin samas farmis olnud alates novembrikuus saadik. Ja ei kurda, elu on lill. Palk on hea, boss on väga normaalne, töö on lihtne. Me käime tööl esmaspäevast laupäevani, iga päev 10 tundi ja siis pühapäev on ainuke vaba päev. Tööpäev algab siis meil alati 7.30, kella 10 on meil nagu nemad nimetavad smogepaus, aga meil see on fruit break. Siis umbes kella 12 paiku on lõuna, kell 3 on teine fruit break ja 17.30 saab siis tööpäev läbi. Suvel, kui ilmad olid väga kuumad, päeval oli täiesti normaalne 40-45 kraadi. Siis me läksime tavaliselt juba hommikul vara tööle. Kohe kui päike tõusis, me olime juba tööl ja siis me saime juba nokkoffida kuskil kella 2-3 paiku. Suvel oli siin kohalikus linnas ka bassein avatud. Käisime alati basseini ääres. Alguses, kui me Austraaliasse tulime, siis meid hirmutati kogu aeg sellega, et igal pool on ämblikud, kõik need ämblikud on mürgised, igal pool on maad, need maad on väga mürgised, nad alati ründavad sind, nad igal pool varitsevad sind. Siis teine asi, millega meid hirmutati, oli see, et siin on väga, väga, väga palav, aga sellega harjub ära. Ja kolmas asi, millega meid hirmutati, oli see, et
siin on väga teistsugune söök. Täiesti tavalised asjad, mida sa poest ostad, jogurt, kodujuust, hapukoor, majonees, et need maitsevad hoopis teistmoodi kui Eestis. See oli kõik asjatu hirmutamine, sellepärast, et jah, siin on mürgised ämblikud, jah, siin on mürgised maad. Me oleme siin farmis näinud mürgist madu ainult kaugelt, meie eest põgenemas. Me oleme saanud neid ainult kuskil traktorist filmida. Ei ole ikka päris nii, et kui sa näiteks kõnnid kuskil kivide vahel, et siis iga samm, mis sa teed, siis kohe kuskilt madu tuleb ja hammustab sind. Sama on ka ämblikutega. Toas ei ole meil ühtegi mürgist ämbliku. Tööd tehes märkad rohkem neid redbacke, et nad ikkagi elavad kuskil sellistes kohtades, kus nagu väga liikumist ei toimu. Ja üldiselt nad ei ole ka sellised, kes sind kuskil varitsevad ja sind tappa üritavad. Toiduga on ka niimoodi, et see on täiesti maitsasi. Jogurt maitseb täpselt samamoodi nagu Eestis. Kodujuustus on vähem neid tükke. Aga maitse on täpselt samasugune. 9. detsembril siis, kui tööle läksime, see sama koer siis, kes siin tiksub, see on bossi koer. Ta liidis kuskilt kuuri alt Wildcatti. Ta ajas selle saab minema, aga ta jäi ikkagi sinna kogu aeg haukuma. Ja boss oli ka, et seal on mingi kassipojad ilmselt. Me läksime siis Tauriga neid kassipojagi sinna vaatama. Ainult ühte nägime ja see oli seal mingite asjade vahel peidus ja ta oli lihtsalt liiga nunnu, et teda sinna jätta. Ja me viisime ta endale koju ja temast sai Wilder. Muinasjut sai läbi.
see siis oli minu teine video, kokkuvõtte sellest, kuidas me Austraaliasse tulime, kuidas me endale töö leidsime ja kuidas me siia maani siin elanud oleme. See video pigem näitas, mis tööd me siin farmis teeme ja kuidas me veedame oma tööpäevi. Sellest, mis me teeme tavaliselt puhkepäevadel, kui palju meil need puhkepäevi on, kas meil on ka mõni puhkus olnud, sellest juba järgmises videos. Ma loodan, et sulle meeldis ka see video, sellepärast, et minu esimene video võeti väga soojalt vastu ja ma sain väga palju head tagasisidet. Ma loodan, et sellel videol läheb sama hästi. Järgmise videoni! Bye!